tamata mokuli, qori tamata dagi kuli. What's happening? Ne, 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 ne. Dagi kuli. Ne, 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 ne. Qo dua na vosavosa vakaviti na. Oh, ha? When I, oh, new Fijian word. When I say, Barogo na gone. When I say dagica kuli, kena ibalebale, kevaka sa dua na ka sa solia na demesi, me solia tale ga vua na babu. Hai? If I give soli vakatautauvata. Me soli vakatautauvata. Same, same. Something. When I give something to Demesi, I should give it to you also. Oh, okay, okay, okay. Not only to Demesi, not to you. So sa lako mai kina na vosavosa vakaviti, sa daqe na kuli, daqe vakatautauvata. Me fair. Oh. Kakua ni so ga na kuli daqe tiko, so na kuli sega ni daqe. Vakacava ke tiko rua na kuli, ko iko rawa ni one shot to kick one the dog. Io, ko rua na kuli mo caqeta dua ga na gauna, qarauna nona laukati. Qarauna, qori la, rua na yavamu sa lako, sa vo ga na muna me laukati. Baleta ko iko na lutu, na? Daqe, a sa ko, but ne Michael, it's a very important thing ko sa tukuna tiko. Yeah. So na restaurant na gauna qo. Yeah. Yeah. E dra vinaka tawa ke vo restaurant, au sega ni criticize, but kena criticism, but kena multiplication of the duplication of the Constitution Act of your restaurant. Dua na ka ba, kemudou cakava Michael, he must be saying somebody tagi na kuli. Right, but gini. But Michael, ratou sa sega ni vakani iko vavinaka tiko. Aha, sa bia daqe na kuli me daqe vakatautauvata. Kau na time sa lako yani, kau sa raica na boso na Susana na. Susana, o koya time sa tiko na restaurant, kau koya wale ga duri tiko, raica tiko na service, customer, na service me vinaka na. Kau na time qori kau sa lako yani, kau sa raica na boso sa serve na. Ko sa toro na plate sa biu i ke, moli, rokete, kece na ka sa tagi na vuluvulu sa biu vinaka, na tissue sa basu vinaka qai biu. Kau sa raica, ei, ko yau sa biabia 5 years, almost 10 years, I come and eat here every time. Sa sega ni dua na service vaqo sa kitaka na. Ko yau sa vosa na Susana. Ko sa daqe tiko na kuli me daqe tautauvata na. Time. E dua vo ga dua na ka. Ko iko me lai cici vata kei Saint Thomas, ko iko kei Susana na track. E sa na gone qori, but that's another story. I'll come back to that, Michael. But the restaurant service, so na gone dau vaya. Ina na, o, taukei raica vaqo, oh, my regular customer. Ko, I know what he gonna kania, what he gonna guruva, what he gonna guruta. Ha. Guruta. Guruta and vica ko na sauma. Au kila Susana na gauna qo, ko sa raici kemudou. Sa vaqo old customer. Namu tale ga vakalailai. Na service e drop vakalailai, na? Nai, nai, nai. Ko sa me, ko e so na customer lako mai. Io. Ko na, iko raica na taukei lako sara ga biuta vaqo na kakana. Would you like anything else, sir? Yes. Kila water, juice, kila veimataqali ka vaya. Moli, rokete vaya, na? Vei kemudou. Ko Susana sa taste kemudou sa cabe tiko na teveli. Michael, moli, io. Qai tara na moli qai vereti kemudou tale. Dou qai ciqo ga na moli qori. That is same, same tautauvata kau sa tiko na bus yesterday. Kau sa sega ni via vosa na bus company. Ko vodo loma na minibus qai sobu na driver. Nai, nai. I was inside the bus. Kau sa dabe tiko wale ga na driver, the next seat. Kau sa dabe tiko kece na passenger, kau sa lako yani kau biu na card. Sa solia na bus driver, sa solia na tikiti, a lako yani dua tale na passenger. Sa lako tiko sa biabia. 10 the passenger sa lako mai na basi kece sa biu tiko na card. Sa lako mai dua na marama. Time sa lako mai na marama na dua na bus driver sa vosa. Qo na bus driver iTaukei na. Ko sa vosa vua na marama. Lako, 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 ni gole ga i loma, ni gole. Sa sega ni biu na card na. Kau sa via taroga na driver. Na cava sa wale ga sa vosa dua na marama me lako i loma kakua sauma. That's the new style of bausi, Michael. Io. Before the bus driver, the girls give the bus fare. Yeah. And the girls get a shock, get a change. Ana, bus fare they give 70 cents, they change $5. Now the new style, ratou na driver era relax tu ga. Era sega ni tara na laibo, na ilavo, ratou sega ni tara dua na sede, ratou side taka na itikitiki, ratou varogo tiko, tut. Vaya na itikitiki na. Insufficient fund. Insufficient fund. Tut, insufficient fund. O, vaya tale ga. Vaka tale na ATM machine na. A caka vat ni ya. Ratou raica ga na lewa, ratou wink ga vaqo. Ratou ga vaqo, ratou na relewa, ratou tara na card, e sega ni dua na card, qo na ka ni mau ga. Oi. Na mau. Ia. Ratou ga vaga qo. Lako sara. Koya na tut lako mai sa sega, na driver sa wink kea. Nona route. Io. Nona route kece ya. Draiva sega ni rai tiko na gaunisala. Rai tiko na iloilo i cake, rai tiko na imatai na yalewa. Ko sa lako mai na style vou ya. Sa lako mai na marama. Ko sa taro mai na, sa dola na bausi, sa taro mai na card. Taim sa taro na card, sa vosa na bus driver na. Set, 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 ni gole ga, ni gole, ni gole. Raica, raica. Kau sa via voleka sara vakalailai me kau tara na draiva, meu taroga. Na cava sa kitaka vaqo? Ko i au sa lako mai, ko iko sa sega ni vosa me lako i loma. Kau sa biu na card. Lako mai marama, ko iko sa vosa lako i loma. That's not same, that's not caqe na kuli. Na rai vata kina. Sa caqe tiko dua na kuli me caqe vakatoka. Me caqe vakatoka, na baci logu caqe o draiva. Ka kina cala na passenger. Qai caqecaqe laki kea na o draiva. Ba, bre, Michael kick driver next day. Rai vata kina iha. Na news. A sa koi vata ne. Sa via kitaka dua na service, not only in the restaurant, in the bus. Sa via kitaka dua na service na. You have to be kitaka same, same, all the customers. Me equality, qori na ka na sa vola tiko na Vola Tabu, Michael. Kila me wase dua na ka, me equality. Io. Rai vata kina. Prosperity. Rai vata kina. Rai vata, rai vata kina. Me equal tu ga na caqe tiko na kuli. Rai na qari, io, qarauna tale ga, me kua ni kacivi iko tale na kuli. Rai vata kina. Io, me qarauna vinaka, e? Qarauna vinaka. Taim sa caqe na kuli, ko iko me qarauna me kakua kaci iko na kuli. Kaci iko na kuli, ha. De na qai bap, re bap, dua na tale na ka qori. A sa koi vata ne, Michael? Ko sa via tarogi, ko sa guilecava me tarogi ko iko na noa. Io. Mataka lailai, sa bari baci tu ga na bogi. A mataka lailai. Dua na hiccup, caka vakalailai na Coca-Cola game. Coca-Cola game kala sere. Ne, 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 but I want to before, because I know it's finished, ko sa via taroga, na gauna cici kina Saint Tuvusa by himself. Kemudou tiko ira, sa tiko iratou na athlete sa sega ni via cici. Ko iko Tupe, o iko Dempsey, luve na Baba, Viti FM staff kece, cava sega kemudou sega ni via cici vata kei koya, re? Go make up the number, re, Michael? Cici vata kei? Saint Tuvusa. Saint Tuvusa me bera, re? Are ko ba, nei ka bo rawa na kemudou keitou raica na camera. Na, rai vata kina. Levu na tamata sa vosa na social media, na? A cava sa cici, sa lusi ka sa full stand, sa rauta. Ko koya wale ga sa via cici, ko koya via raica ko koya na time. Right ba. Ko koya sa sega ni via wintaka na goal. Goal already won by QVS. They already gone to QVS. Ko koya na the reason why the fella sa via cici tale. Ko koya sa via check-taka ga na nona time. Oh, cha, cha. Ba, koya sa lomani koya, Michael, koya gone vinaka. Yeah, but athlete koya na. But kevaka koya o Shane Tuvusa, kau sa sega ni via cici. Sa, it's over, finish na. Sa wintaka na boy ni QVS. Congratulate him. Sa watching qori. But ko koya na the reason why he run again on that race. Ko koya sa via check-taka ga na time. Oh, acha, acha. Vica na nona time. But Michael, ke ko iko cici vata kei koya, ko iko re, ko iko nomu gauna dau cici. Na cava nanuma Shane Tuvusa kei iratou na athletes. Keitou na time sa cici na stadium. Sa sega na tracks. Keitou cici tiko na gravel. Keitou cici na gravel i liu na stadium. Na time keitou sa veitau cici na stadium. Ko iko me qarauna me kakua tiko muri, ko iko me liu. Baleta na matana kece na nuku. Kece na. Dau tukuna mai na gauna ya. Ni sa cici tiko mai Michael, ira na gauna qo, ra qori na sprint king. Ratou na nona gauna Michael. Qori sa lako mai na 4x4. Four wheel drive sa lako tiko mai. Na qereqere uka vavoki. Na time keitou sa cici, keitou sa sega ni via tiko muri na. Beka time tiko muri, time keitou sa cici i liu. Na gravel, na nuku kece sa lako mai muri na. Na gauna qo, ladies and gentlemen, on line number 1, the sprint king of kila. So na Shane Tuvusa, nona gauna Michael, ladies and gentlemen, lane 1, the 4x4 of Tailevu. Nissan Navara. Nissan Navara. Vinaka vakalevu Michael. Thank you very much, Babu. We'll talk to you again tomorrow. Babu the Meme, namaka ena siga ni mataka. Veitokoni kei Vodafone. The future is exciting. Ready?